Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Idziesz z pośpiechem przez góry wysokie, dziewico, którą Bóg uczynił matką, by starszej matce wieścić cud przedziwny miłości Bożej. Kiedy Elżbieta głos Twój usłyszała, ukryte dziecię radość swą objawia, a Twoja krewna zowie Ciebie Panią i najszczęśliwszą. Swoim wybraniem weselisz się wielce i pełna ducha, który mówił w Tobie, wysławiasz dzieła Zbawcy Najwyższego natchnioną pieśnią. Błogosławiona przez wszystkie narody i wychwalana jako Matka Boga, ich wiara w Tobie widzi rozdawczynię niebieskich darów. Ty zaś, Maryjo niosąca Chrystusa, przynosisz ludziom łaski zawsze nowe, więc razem z Tobą, Boga w Trójcy Świętej, wielbimy hymnem. Amen. Maryja weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Alleluja. Ucieszyłem się, gdy mi powiedziano: pójdziemy do domu Pana. Już stoją nasze stopy w Twoich bramach, Jeruzalem. Jeruzalem, wzniesione jak miasto, gęsto i ściśle zabudowane. Do niego wstępują pokolenia, pokolenia pańskie, aby zgodnie z prawem Izraela wielbić imię Pana. Tam ustanowiono trony sędziowskie, trony domu Dawida. Proście o pokój dla Jeruzalem. Niech żyją w pokoju, którzy Cię miłują. Niech pokój panuje w Twych murach, a pomyślność w Twoich pałacach. Ze względu na moich braci i przyjaciół będę wołał pokój z Tobą. Ze względu na dom Pana Boga naszego modlę się o dobro dla Ciebie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Maryja weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Alleluja. Alleluja. Jeśli domu Pan nie zbuduje, na próżno się trudzą, którzy go wznoszą. Jeżeli miasta Pan nie strzeże, daremnie czuwają straże. Daremne jest wasze wstawanie przed świtem i przesiadywanie do późna w nocy. Chleb spożywacie zapracowany ciężko, a Pan i we śnie darzy swych umiłowanych. Oto synowie są darem pańskim, a owoc łona nagrodą. Jak strzały w ręku wojownika, tak synowie zrodzeni w młodości. Szczęśliwy człowiek, który nimi napełnił swój kołczan. Nie zawstydzi się, gdy będzie się spierał ze swymi nieprzyjaciółmi w sądzie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc Twojego łona. Alleluja. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa. On napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie,
jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa, według postanowienia swojej woli. Ku chwale majestatu swej łaski, którą nas obdarzył w umiłowanym. W nim odkupienie mamy przez krew Jego, odpuszczenie grzechów według bogactwa Jego łaski. Szczodrze ją na nas wylał w postaci wszelkiej mądrości i zrozumienia, przez to, że nam oznajmił tajemnicę swej woli, według swojego postanowienia, które przedtem w nim powziął, dla dokonania pełni czasów. Aby wszystko zjednoczyć na nowo w Chrystusie, jako głowie, to, co jest w niebiosach i to, co jest na ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc Twojego łona. Alleluja. Wszyscy wobec siebie wzajemnie przyobleczcie się w pokorę. Bóg bowiem pysznym się sprzeciwia, a pokornym łaskę daje. Upokórzcie się więc pod mocną ręką Boga, aby was wywyższył w stosownej chwili. Wszystkie troski wasze przerzućcie na Niego, gdyż Jemu zależy na was. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą. Alleluja, alleluja. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą. Alleluja, alleluja. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc Twojego łona. Alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą. Alleluja, alleluja. Błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, bo wejrzał Bóg na uniżenie swojej służebnicy. Alleluja. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, bo wejrzał Bóg na uniżenie swojej służebnicy. Alleluja. Uwielbiajmy Boga Ojca Wszechmogącego, który postanowił, aby wszystkie pokolenia czciły Maryję, Matkę Jego Syna. Zanośmy do Niego pokorne błagania. Niech pełna łaski wstawia się za nami. Ty nam dałeś Maryję za Matkę, za jej wstawiennictwem ześlij zdrowie chorym, pociechę strapionym, przebaczenie grzesznym. Wszystkim ludziom udziel pokoju i zbawienia. Niech pełna łaski wstawia się za nami. Zjednocz Kościół w swej miłości. Niech wierni trwają jednomyślnie na modlitwie z Maryją, Matką Jezusa. Niech pełna łaski wstawia się za nami. Ty ustanowiłeś Maryję Matką Miłosierdzia. Daj, aby ci, którzy znajdują się w niebezpieczeństwie, doznali jej macierzyńskiej miłości. Niech pełna łaski wstawia się za nami. Ty zechciałeś, aby Maryja była matką rodziny w domu Jezusa i Józefa. Spraw za jej wstawiennictwem,
aby wszystkie matki strzegły miłości i świętości swoich rodzin. Niech pełna łaski wstawia się za nami. Ty ukoronowałeś Maryję na Królową Niebios. Spraw, aby zmarli radowali się na wieki w Twoim Królestwie razem ze świętymi. Niech pełna łaski wstawia się za nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący wieczny Boże, z Twojego natchnienia Najświętsza Maria Panna, która nosiła w łonie Twojego Syna, nawiedziła Elżbietę. Spraw, abyśmy byli posłuszni natchnieniom Ducha Świętego i zawsze mogli z Maryją Ciebie uwielbiać. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.